Nyamataro Main SDA Church era se district ya Nyamataro South Kenya Conference okubare gania ase esadaka marum tora atware chitariki 29 chimutienye iga watano narimo yokogore basi era asire meroberio monene ase ngencho borandia bwe ekwa Nyamataro Main ne kanisa ngima ne district ya Nyamatare ngima ase njobo koreri wemere moyo monene. Asa Marieta Nobedi Deviokali tipi kwa director kuri Nyamataro Main tuwaliganira chiko chinyinge tuwaliganira pastor Chochi Murara na pastor Melanie Mbaka n'abageni abange na yo minto Anthony Gebagendi nerora abo mugeni obonire. Asa Marieta nkuru kupeni nondali kuri Nyamataro Main member yekwaya na inche ngabangwira kinga kejiga kwalika district ya Nyamataro taraja 2 abalisi bonse pi tubakalipse n'ekikwa cyonspi moji cyeli tukeli asobonge eito nyala gusanga amangana yo monene na endi nayo bekakaga egento mubuko ogocha guseseni kwayiga epati nigera abe y'abantu bonsi ase district eito na mono onye South Kenya Conference ndiamana. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mina nendo mwanchi umuliyali wanekera ugendrete gotobwa kime ya Ndizi TV na Bwansu Bwomogusi buneka ukumanya buri tanganingo koletera turege karo kyabene ekero tuwochi ukwanira manke igoro ye finance bill maneno kurubikana uko kwabere goko enekiwa emergency ya Kenya n'abasane nebeke bari ya agency nyikeri kyaberege gokorekana asichinsemo aho twarore enibe nyinge yabereke gosali wantoro cyabasane babeto bagusagana amagacho yebunke nene na gosalia enibo enyinge na gusamba ensemo ya magachayo okurobekana kwa beto ko enekiwa wiki ya etane ikeyega kwa berego ko enekiwa boigo litkoria tmanne neri koria lero kwa bago ko enekiwa stinsemo ndoro chumura ibese Dr. William Samuel Ruto na betka weso kena gukobwa toka enkwana yaye kubatkana no kurobekana boigo akabaka gukwanera igoro iyo gwetiwa bose ko muswado igwechibe sasa ni natari ko na muswado yobere ko gututerware na wakana atari ko yobeka ese ikoba omo oseko barichi ko emergency ya Kenya ekirenga yo kurobekana kwa basaba igange yabuna amagori gose ebango niwo yaberege ko bekwa sebinte binke bibikorera abantu abakenya wetera chinga chingongo no buhima ekerobo gendrete gokonga egento bagendrete ko gikeria kegimana atabuna abakenya bokonyora waisemano anigo barachego cyane kasi bagendrete ko macho muri ibese Dr. William Samuel Ruto mono akugwatkana no gutekerania chira cyabetega kurya chingaki abetega gocoro koba umurai asia bisibuna umurai bese asebatera munanigo bagendrete ko gosera abakenya ase okubakongeria ubuhima gobono ase mugoroba ya lero ndorega igase kabyabene mnorocherega ninde nabamintoga igababere asimbwatende mo Stephen korwasoko bokokoria kwane wo kuri muinogega nimbwate job manki gaiga na ndemna nakumanyo mwanchu murigere ya bariki baito Vincent Nyachana baygon Josephat Amisi baygomba begete chikambi asichinsemo anene imeyo mo chobosongo asbago barachiye gosange yemo aseyemo negatia basai kuru asensemeyo eriyo babago tumanya ekerengerero kyabonkerekyo ingerekieke anene kero bagenderate gukana unatibari gotiga korobekana nigo batagete Ruto arwabisi ayigo kwarganya sentira beno mwanchu murigere ekero ndengo kwenyora buna sensemo ya Facebook nabakwendera utubwate wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watunyorwetera Ndizi TV News ase website yetu www.ndizitv.net ero togendera gusanga amange bayo kirengerero kyawo guseri bori yawo nabo gusanga 9 wetera ase namba iyo rabikwa se screen yawo gagu ero tobeto kumanya ninki ekorengereti akubwatkana n'obugima bwa Kenya asebono na ninki keria orochekera bwatye
ekarabono murai wese Dr. William Samuel Tabere kawo tutrare mo swado yubechibesa twarorera abachumbe bagendera twesokia bagusaba okwabera ari nabari babete bagwake kurayo gwitabera nabuna omuswado yo obeko wetiwa asitinga ketingo kwariganya sentira bene kronta itenge abaminto igari baga nabarabara kwana yente kemo iro tome toko ende masebo ikase omucho busongo tumunyora Vincent Onyanja oyore tayari ke imana basaye asesemo ya mashauri atumanye eriyo babe bagusange birengerere byabo gocha studio wega batumanye ninki yekogera ninki kyabairete mono korobekana nainde ninki magera yo morayo yogokana igana ta muswado yobe gotutiriware naseki bakogendera korobekana nainde naseki batagete omurayo yoiga abega kurwa bisi nane karotorosi nanigo bagendete kogosereria abachumbe abo babere bawaka babete bawake kura yogo itaberana oweti wa muswada demo and job karibu sana studio. Asante sana. Wancho mwana Ndizi TV ntwero beti kegima astora bato kumanyia boigo burato kuona tinga kichia bono ni gekigambero kenda tegerera na boyo kirabege kurwa okona changa ne ancheire abanyanyimbo osama choni alia yekerengo kyabana jeshi ba KDF batikogendera kubwaterana n'abanyanyimbo babo tambe ase okwenekinga ngotinge bare oborendi asingenjo ningoli tuko liegoro tobe tokoranga nigaba bungi babete bagwetena gwanjira abanyanyimbo ba KDF gochia kogenda gokonya abanyanyimbo bande ase oburendi kolende litkulia lero nto batokobara bagosoka nagosoa ime yomochie o Nairobi nago tayara chinsemo au vale nekerenga gyoko tingia oburendi kolende igekoro gyubuitani kirito batokoranga ni gabamenyi borogongoro lilo Nairobi baba botara na barobna ko bacengera bagoteranga Ruto must go doto kumanyia ase ubuime ase igogendera gotengera Ndizi TV astorabe tukumanyia amange anmono ayogendera te ime yense itu ya Kenya igoro yengana erengeteri chikoli chibesa bose finance bill y'umwaka oyo. Mbele mono sana job maangia muna Evalino Sero na ekengen chomono ayo mwanchomo lile ito vegeta sene kia Ndizi TV kutuara ebiro na itu tosanga mange goro ekegia kore karera se chugwi kiwe chanyere kwa bachigueta se abasai veke gori giainse vanya kwa bagwesoki vameka indevu na Gen Z tabeto kwa tebia mange ekenke gori kieke igana nto tebia moncho ria manga ria beiro rogwetera okorobekana gwentundeke oko ese historiense ya Kenya donyo kutuara okorobekana kore gwense meye ekero kore aba ekegori kia bali korobekana chise mochiri cyari korobekaneru na ndake ninki bakorete buna bali korobekana igo tonyare ko batokorire ngane yo asobo imento betogotebya mange igoro ya korobekana ko gwentundeye matunda ki kwanyorire gwikera boniga guchibosio ninkera bere aba bakorobekana gwikera boniga mono moneke gori ya Gen Z na millennials abo basokire ote abuna ninga ki yaikire tonyare gwonchiri chinkwana chirito bate bunense asengane gendrete amagenderero obokoreri na siasa jaito. Gen Z bagotera nambari kogoswa. When the fear is gone, they lose their power. Ekuneka origia Gen Z. Kero kene ndebe na maine nambari kogoswa uisukurigereria kubwatka no kurubikana kubabiri bagokora sinsemo eni benyinge yabere kigusariwa. For the first time in Kenya, abananchi gosagana amagacho yebunke parliament. Yendo nimekona nyakorage okorekana nentune ndangari yakorekanire meze ya Kenya timaitina kibatware taxes buchia se bunge gari bagasalie binto ntwaro chanto bakoragera gari bakaimokie binto na part of the building enchiabete chigo samba kero kurigeria enganeye nigo abasabaria babeti baguchakia umurugurio nga occupy parliament serikali kamba koranga ne cheche kero babeti bagucha so bungi matwate banga ekera abantu batira so bumo rokonyoranga babero ikirania ekerenga kilibali kigo ikirania asigo ndotinga nigo babete bagotumika chinchira nabeka rwarigerio mugando uri bw'abantu nigo rengomo nene kigima bagaika kubobwa abanyanyimbo chinguru wikiranga bakaba baswase bungeria chikakeje chijoba kwanda igoro ya ngane yo iskorigeria ngana ya omokonyi bo murai bwense turabito kwandra so ime Rigathi Gachagua nigo nera negativuna ikikiavete serikali yamaite buna neike kerengeke ensemeri ya National Intelligence Service NIS yamaite neike kerengeke igonda ugusire linkware ngororo use mbagwate umanyibo isaine asengane yaringete kurubekana uko kundirengana turasanga soboime kereto andira gosta kunengane yarengete kurubekana ko gendrete engana ya Gen Z na finance bill ya 2024 yo murai basa teruna tariko bekasei unyerene iri abajumbe banyare kwenye tugutapi
Nde gwisikurigereria magega yo kurobekana okora ritkuria Jumanne omura igwense na esogetie Jumatana akabwatuka enkwana ya Jumatana ose Jumanne marogoba akabwatuka engwana kubatikana kurobekana kwa beta okorekana imensi ya Kenya na bere kingo igwa igatia basaba goteba omura igwense kubwatikana enkwana eri yaye ti yabagogeti ekyo nakyo kero kende giasegete mono abasabu nende wesokia ritkuria rero na gukoro kurobekana ko igatima iti job ya naki ora kwanirengane abo igo negatia mangana twabe tokoranga abasai abandu batebanga enkwana y'omura igwense ane mono yabete kobagetia ne yeri tukolie Jumaine marogoba ane mono asa batakorokananga obere gakubaruka ebibago hatebanga abantu mbaro babete bagwesoke batari abari kurobekana tebanga na ile chingo akabaga kubana ne chingo akarokananga obere gabatogia abanyanyimbo tabete gakorokananga gago tuma engora gutia sebaria babete bagwakwa gosego sira magima bo gutera ase injira yo kurobekana uko ngatini gatia mangana bete kwiranga abasai lichukuri rero gwesoke singincho batarayisanekana umura igwense tarabaga tebanga nabe gagwakana chibili bose nabe temero beria ne mono yokurerisia bali babete bagusiria abamwe abungatini gatia mangana bete kwiranga abasai batebanga mparayisanekana inkona muri igwense ndake kirego sanga igore inkwana y'omura igwense ndobatende ko gosemeli kia bananchi babwate kiro omura igwense anyali tiko bagakoenda gati abuna nango bwatu kalenge inkwana kurense mu State House litukira Jumanne marogoba korengana na siasa na oburai chinse chionse sengesa mwana yo ko Rwanda ke chinkwana kokurirense ya Greece urirense ya America urirense mo ya Europe kere ense bwate mechando buno kurubika ko kwalenge nsengima kiro omura yukunyara ko bakogoche ngaki abantu baitira abande bakuete abande bali sense meri ya Chinyagetali na Chingoma abande nigo basirete wikunyara ko bago kwa abantu gosemeli sengenjo obuwa banobungi abantu bagechiri wikunyara ko enkwana yao nyare ko bakei ko gechikuri babwate kurinde senkwana y'omura igwense tukoja Jumaine ekunkiro chekaidi abantu abambaroro bagendrete kurira bamaite bamwabo nkaiba lisenjo kero korobikana kwa beire kero umuntu abwatiru mbali kumanyata nsemo Kenya ko bagakoiru mba mabuli na mangare ngoro kurinde omura igwense kanyate ko bagusangali tukoja Jumaine agata ko buno uri okogosereri nibine rengana nyako bagekugike rusarese litukiro lya Jumaine sente ago anyate ko bagakogosereri bali korobekana gakobaroka buna ebibago kurinde abantu bamaite buna abananchi bense ya Kenya na baba batabuna limocho lyabo na batabuna engana erengete evesa usese moye finance bill inyare ko bagekobekwiza ubwo ngana yabageketi mono nabuna joba nyara ko bagakoenekia kaira abuko gechikumono naende weso kibuzi kurinde omura ibwense nago semali kwa nebuna nacheta gatebu n'abantu bayebuna okorere limocho ese enkwana ya Jumaine na ikore chiri kuri Jumatano naende neso itenda kwana nabone so kwana uko natemete kweresere binte bingi na naende bado nkwana ya Jumatano taisa negeti bado bantu kevoikranu kurende ntende konyeta kuna Vincent Benyancha ni gari tayari kegima tigatura agenda asenseme yasare ase chinsemo chama shauri gari meyo mucho songo na negatia basai gatura mu arigania ya mase mu ya tumanye usai abega usangana basabu basange na intuba tumanye na ekerengere kyabongere kikega ninki kyagerere bakurobekana no nyamagega aye omora iwe gose ya mo okorali wakurwe wali no mobunke oki omolo kimani akuria buna nigo gatia bintu bile ko bya mentwe bango birabe bigo kego usamo churi abetka korekana aba bakaimuke getamukiro gyoko gendera no kurobekana onyancha ero nabo igobono na captain 00 Ndemo Steven nabo igona Job Mangi ase enkwane yemubwate ane muntu ente kusanga sobwamo kubwatekana no kurobekana kwa bereko korekana ane mono ase kakia matukabere maega jansemria genzi konyara ko imuke getambukiro ane konyara kubwatana n'abantu banda so kurobekana Nyirabona abakenya mbabete bakorobekana mu nchumu ligili tukuli kontoro cyamangana abete kakolekana ibintu bingi byete bikolekana ntoro je bunge age kunyara go sambwe nsemo je bunge ndoro cyo bisye serikali ya county ya Nairobi City Hall cyabete cyo sambuli tukuregoro ndoro zikigari cye serikali cyabete cyo sambuli tukuregoro nabo kontoro kigari cyega kire asike gambiro kirya Supreme Court mi mu Nairobi na kiro cyabete cyo sambuli tukuregoro namanga abete kakolekana abuna abaminto batabire kuri Sense Media Studio kuruga gagase gategati y'umubagani ase mu cyobo songo aigase county ya Kisii nimbwate gati ya amanyito ko cyosangana borobu ane muntu kwa nengane ya sobwagale kubatega no korobekana kwa bere ko kolekana nabayigo omancho muri gento ko murekera asobo ime ase ekegoliye ke agency ekibono
akiabete gekorobekana ekerenga kiabo ngeri kieke nande ngaitoroche siasa chiro chigo chia asama tukare bosio nabo igonto chikorigereria igoro yenkwana ya yomure bwense William Samuel Ruto ejo content kule juma nabo igoneri tuko ria Jumatano gotakore biro moncho murigereria tigangarigania abaganto na boroboga iga chinse chiga chon margoba ngeri montora ko manya sama lieta sobwango tumakwira na tunyargo sangana gwake mbaka nenogo ase margoba jabo ngo chakigima nchaka na mbobaga ni kurwa sense moya mate ante ina kiakurukwa tumakwendra ase ntundende asubwan karibu sana asenoge yenkuru ku mwalimu bino nyambane chinsana chiechi karibu sana nanje nguru ku mwalimu Johnson Mulias Nyandika asengencho yechinsa niko tatakonda sobwango muno moncho muri tunarego kwana ntata ko chaka no mwalimu Johnson Nyandika okorobekana kwa beira seka kiama tukabere ntatora ntebuna ya sokuligirire kwao ekerenga gyokorobekana ko oroche asogotaka gutene ne finance bill nkiabwa tobwa matobu ya oseni goba abakenya bari gotiga omurayi bwense aite finance bill ekerengeri kiane kiarenge nga finance bill negento ono gekorekana for the first time abantu bachagire ku understand batamanyete kendi yonsi yakora bichaitire chinkuruma yagachitana gutwara kurubekana bunoro lakini osakurigirie eyebone singenje abantu babere informed nande kiroko cha koranga abantu bachaga kumana about the finance bill. It means abantu abange bayasomera so mutandao bayirigire bare what is there baroche nga ebintu getembire bikurwana agalia abantu batagete kurwa osabantu bana bakurwana something like that. Lakini ndete ko tebinga budgets yego is about HBS serikali konyora na denga kigo chutumia na bonde dikege ndeke nanga budget ige manta bangi kiagere tabangi batago kiri chi budget ngo etachire lakini yatoka nga chibasiriye karo chiasangereliwe njiri gotumeka buya yendo yakabere abantu bandi mbale batari gwakana ebango yamana kwera nga ego chikorakana abantu mbale bakoewe omusigo oromorito muna bona bata kira bakuma chikuligelinga abantu bate kutware burden mbali bagwakana ntokurunga housing levy igente koma etengi ate to makulia tali ase bono gegoeta igo it means no kwana bona housing levy act ira bono iga igego te ba housing levy nekortek nero so no tebanga housing levy okurusi bono igolte iye kwena back ya last year eyina nde bwate the housing levy andake nkiro chanto bari korobekana gekogerekana ase ibintu biri byatakere birusigwa abantu mbatebete no mugati ebangerusigwe abantu kandi bemurunga na kibesa nchikomento aso gutuma kibesa kurwase esibo jasimiende ebintu ebyo committee elia yebunge egatebuna bari ge robot yoro barusiri gati yebintu nkiro chikeretana ndabantu bakarobekana omanyete ebintu mbire ntacha tukora abantu atenganyare bakobekensere nene gari yako ndigere ndito omaeta abantu nande mbare babwate birengalinga ki chibese chieto na chia abantu abakorera into tukorete ki tolenchara bono kwa makurigelinga ekero kurigelinga no ekwa rustiebi mbiro nandi bya ngiralinga chigali chichigorwe renovation sinchi chikorwa service ye president ne deputy president asibese nyinge bono baranga no nyimwarusi nandebi still nande mbiro bikorete ki mbiro ro bitaba gogeti bategete bikoreki birusi wororo ngojanda suru mwana Nyandika tokwana mangegero yo roboti asenkwana ya yo murai bwense ase urito nimbo ate bono gaiga ekegori gya agency oyibono ogochiko representer abasaye nabo igobori babete bakorokana tatonte bye buna yo musaye nkwaroche ekegori gegekena kigya sogati ya sobonge na gekabori abantu gekabasoke nande mogesoki ya sobonge ekerengeke nekyo korobekana kolengana ane katiba njancherete kole nekiabitireti mugasoa para mwaroche gati yabasa bande basetu obugma bwabo no mwasoete bari nkiora kwandi buna yo musaye tigante benga. I want to thank all the youths for what they did. It is a beautiful thing. Nande the protest tuare koira se para the protest you are taking on the road ne protest ya democracy noroche for the first time tuaroira abantu largely batari kubwatia magana ya siasa bagwesoki mpaka abana ba 18 years abana ba 19 years. So njende the thank youths for being updated on matters politics. That is number one. Number two, it is the fact that for the very first time endo kyagereta abantu bagasoka nande ngogete for the fact that imbasogete now in 2027 what I see from the protest again to achieve it nande kenene mono nyigwete we people youth is the fact that moraita yeskari ogocha ko campaign na mangana tribe amangana religion amangana social class onetha yogocha ko campaign na mangana you because one youths are scrutinizing the manifestos, they are scrutinizing the finance bills.
we have shifted politics from politics today immature chia classism, politics about people. We have now graduated to political system that is based on issues. Again, a lot of my attention, and this is why youths talk over very angry to protests. The fact that a president withdraw a bread tax, akamaya withdraw area technology, is an insult to youths and the Kenyan people. We should all be angry. Why? When you're a leader of a country where 51% of the people live below the poverty line, do you need a protest for you to do away with the bread tax? That is something that you should know, that your people are struggling with it, and therefore fix it before the situation goes to the streets. It's as simple as that. We do not need to tell a leader to go on the streets and our people die, and in Damayanga we need bread. So in the first place, ni kama mtu sahi unapigana unataka gari, alafu mtu anakupea baiskeli anakuambia yeye bwana ukienda tota yote nko etikende. It doesn't make sense, right? So maybe and I do not want to, I cannot apologize for the way twakorete amandamana. Enjira twanyikorete is the only way, because Article 37 year constitution nkwalawere for rioting and picketing. And if you want to know that, is just witch hunting. During the very same protest, we saw them attacking even you guys, the media people. Article 34 of the Constitution allows the media and gives them the freedom. KTN. And other media houses, threatening they will be shut down. So this was a walk of democracy. It was not just for us, the Gen Zs. Just to skinya rekoboria, ntwaro chena abasaimbale bathirite kumabwabo asingencho yokorobekana. Yes. What do you injura kwana about that? It is the price of liberation, and I know this is not the views of Ndizi TV, but I want to say that every liberation, it has a price. Mwancho muri mnakwara reno muri se onyancha uyore ya masemo kurwase bugatagatu mu cyobo songo negati yabamenye kurwase county ya gendrete kwene kiwandu chikoira na asale se haitari kamera ne kurbono elio bagendrego sanga amange amona imbe prendende mona job endongera abantu bakwebora narana bandi bawesoke babatana abasaba igabakorobekana usabanda bagatoto bakorobekana kero kende wanaelewa about this finance bill mbabwato bumanyi inkie finance bill ni finance Yasane valina seraseri boli roko na ka abanda bakorobekana usemba manyete ekibakorobekanira kurende yenenga ndake batugutera batyabuna mbamaite ekibaganeti nambaganite se ekibakorobekanira aseki Katiga ndege tani kiriye kwa kibuno montone Gen Z abana bantu bari kuri umwaka 1997 najera buna kuri 2002 ndo abate free primary education inse umurayibwense mwa ikibaki kone kuna babonsi pi mbaiterete primary education bamaite kolikana bamaite gosoma abange babo mbakolete form 4 secondary singense serikali ya Uhuru Kenyatta ndoro cebuna chibesa cheskuru na cyo ncyakete che secondary igolitangani mbagwato bumanyi kintu gya kabere n'abantu bamaite technology abo batachisimi cyabona rero iga komanye katiba komanye finance bill wetere simi yawo nonye buraboniga ne recession ya nebona togosanga yiga mbanye bwate kintu kya gatatu rigere nsemeri emetando batumekire mono no mutandao makende buna TikTok ensemeri dorere abasaiboka bagosomia bamwabo unagotere nganeye amangana ya diapers nguchikoto kunali amangana ya nakito chikokora iko bamaite kigendrete Ito kya gosira abantu limuna ki bantu litangani mba maite esemeli abana siasa mba maite basaba mba manyete obwene bwabo ne gya kabere mba maite usekambe soki
kore bono besokiri na borokiri mbama iteki kegenderete na mbama iteki boikira dubuna ekipa kobori esengencho mbabwate omanyi boisaine ningana nkoa nde mustivi noko bokonga abasaya bandate kurubikananga mbabwate obumanyi asengencho maiga yumurai bwense Dr. William Notabanga bono obere gagochi tagichikobeka ese yanse omuswadoria ndo chinga basaya batebanga ya toraika omwelio kora agenda ngo no ele bunge to ne kinga ababunge baragwa banyene ba oswadoyo batebanga okorusie sikotebanga kubike sigine cha kwa ugo chiwono kalika tabanga talinga nabantu ko tabinga na belingo kane gente ko ikabande bakoro gutu kibwemba manyenga neke nenga engane otutabinga na yakene ande parende mwanchi muri edisga nande bagori bikarta saba Kenya ndiringa kereke no maiga yo muri bense go tuguteraro go ogweti wago se okobari chiko muswado igabwe chibesa ebintu mbiro akonyora batebire abikira byayo chikomentwa ebango ebinde biga ebangeye anonya nterembira itwa ko bari muswado otoretwa ko bari chiko kore ndo mwanchi muri atara agenda ese Dr. William Wirutabori tukoregoro kerobono abete kabo kwanira igorero gutugutera kwaye ari finance bill nawe gutabeka ese ikoba richiko nokorobeka nogotindi kwanegetigu abuli tukoregoro ogukwerete binte binge konyaro gosaligwa ebunge gosambwa chiabisie county ya Nairobi City Hall gosambwa chigali chiabanyene naboigo na chigali chiabanyanyimbo gosambwa abo lituko liegoro omurai bwense ni gesoka sarituko liare na goteuna taligo chigoite finance bill na kujetugoterare kubwatikana no kwemurungania kwa bakenya. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Wanyana boni gatogirgati ababunge balibanya atako boke finance bill aneli tukuligoro aso wake kura yokogania koyetia. I had made this proposal taking into account our situation and the priorities that are there. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes, for identifying the priority areas of our nation. Because when I made the proposals to Parliament with my cabinet, we had certain critical priorities for the nation. Ruto boigoni gari era yugo chukubwatira namo nabasaya semerobeli yaje na boigoni gatebera na chukubwatira na ama nebyombe ama ne chikanisa elikonyara kaneke munangwikira nyaro kugania kwa bakenya. As I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. I am also recommending a multi-sectoral, bipartisan, multi-stakeholder engagement from civil society, religious organizations, professional bodies. Wanyana boni ganyara gotuma magombo gochia sechi nkajiri chia seleti abamwe aboli tukolegoro kubwatikana no kubwatakira chimbunde koraswa na bande kunyara gotigero chinko machintindi boigoru toni gate abuna ogotete go finance bill ni gobono kora chikire na maegati ya magendero azate birubuna chi bilioni chimibere ni gobono chia tigairesco wana boni gate birubuna aso kuno chokwa magendero ni gochi county chirachi kuno chibase chia bwa chinsemo na bago chisabali chomure ibwense asabisi yaye ni gochira chikire ni gatie binto binde binge birachikono chwa anemono ase serikali chochi county. Further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president. I also propose
that equally Parliament, the judiciary, and county governments, working with the National Treasury, also undertake budget cuts and austerity to ensure that we do live within our means, respecting aya ni gagocha kubwatikana no kurobekana ugwa kwa kantari tukuri igoro na bense moyo kwamereria serikali Azimio One Kenya boli tangani ko nyoba roko boli ko chasomura ibwense ko ne kibuna ko jetuguterare finance bill ni gono na boru tate abuna ogoitu ogo finance bill ni go bono kwalo ko chikokonya kukinia na konyara chibesa ichibono chiranyara kwangoya na goikirania amagenderero ekio getigalte bono no korachinse chichi county na kichira chikukuno kubwatikana no kona chogwe chibesa eliko nyaro goikirania magendero ase chinse mecho ko reporter ya Ndizi TV riterani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Miamono Vincent Onyancha nero beta kwalgani roboti orua yo murai wense to abere to koigwa na nara ya beta ka okwana ne naso gwanchirana usa sogo tuguterare umuswada bwechi pesa no kana na tarigo chia kobeka ese to araba bachumbe no barenke amonera obabete bakorokana koko bokengane yendemo na job na bere kingoraso mutandao magega yo murai wense ko bwatoka aba ose abantase metando babere bakuru bwatoka chingwana chitawene tasa bachumba bakubuli abachumba barenge gari nabo bali bagetekura yo goitabera na wetu umuswada na inde bono no baraso umustari omutuko goka ugotaitwa ko umuswado iga nakiba guteba abakenya buriga abanda bambari gotokorere cheche bya bare bali no ko bori andake ekera atabuna finance bill nengia bakachinkobi muri ate finance bill tona yabeire nembe bakachinkobi nengana abanyako bakogikera umono kurende nyorabuna omukonyi womurai wense Dr. Geoffrey Rigathi Gachagua na era bigitebe nengani batabana ki timo mochi abajumbe ese kiliba ko resanga ngante finance bill ebachole ne kiama ne kiama ebanga chi robot na bako tebi kunka iba gwake kura gochi ene ngana Dr. Geoffrey Rigathi Gachagua ko ba abuna eba gwaka umulinda ndo ese chama yote abuna toitabe bagoitaba bonsi tokane bakana bonsi iganda ke ningana ndake ko boli bona ndake kere bachole tu ebachole tu ndake baigwere kiama gose baigwera abana nchi aba baiteri bagabuna get njetingo nyara kwenda bunge kulonje nguru kitutu chache node tiwo mujumbone Jafet Mukaya agenda eliugiria niliwe kwetera Jafet Mukaya kurende bono Dr. Rigathi Gachagua Geoffrey Rigathi Gachagua rate abuna abajumba babake ile chikura nigo bagwaka chikura kwa ne kiama kelika ensemble ya siasa vale bono mbabe kuri mocho tie kiama kebe kuri mocho kurende nde mona nchengo tira ribori linde nga ababunga mbabwato busibole bogokora emeruberi yabo kegeranga eserikali tene bwate chinsagisa tondo bwate ekegambero tugatwara ebunge na boigo eserikali na muse executive bonso wende to kore emeruberi yabo na ebwende korenga nitiko as obusibole engane korokinga nchokora kwanenga bejenga bunge tutebwati obusibole asengenjo bijangani umuswado ile tarachi kube kwa se bunge ndoba tokoranga ababintu bawe kirana asinyo mbembra state house abuna noba bete ebako sangane serikali kama bako state mbembra ase bunge ndawa barusi bete ngagete kwa tukaranga naende babe bawe ya umuswado njengo tena nona na babe bako tukaskono kwa kwa ibulina ni bako ruo abako ebyama tikopatikana n'umuswado w'ibyo cyane bose unaba abamenyi babete bako njengo tena ebunge tene kwa kwa bunge kwa kwa asinyo nigo bakari by'ibintu kurena na nuko kibako yone serikali somo asego abingoti na usibole ndo yasibu lakini ende job totarati ko swase Vincent Onyancha ngo tegunare tayare kegima kerogene na tebo iskurigereria za bajumba baiga atari bose bagete kuro yo gwitabirana iskurigereria a good number of y'abajumba baiga bagete namba yo gwitabirana umuswado yo gawetwa mbari bari kuro wase serikali Kenya kwanza iskurigereria bazimyo la umoja go sebari yasemere kwa mirire serikali a good number na bakanete bagatara namba tageti ekogera abatete umuswado yo ga mbaro chininkiyo bwate ase abakenya umuswado rachikoreto umuchando munene ase abakenya ngwaro chinone kero barenge kokora amendments maunchoreria yo ase bunge ase ntunda akabere nigo abazimyo nigo basogete by the time omo nogeria ase bunge Moses Wetangula akorwa gose atachiche kura yakirwe omo barori okorwewa abachumbe bazimyo mbaye yo kero kende abachumba bamba bwate oko mbabwato bosibore pero kende alake Evelyn ase kioko teba abanda tena bado nanda tiere sana riba namba bwati bosibore aseki nonye otabuna ensemo ya ababunge abandi mbaye chitema minja bati abuna ebirete toko abana nchi batebirete ita kudo nyarabuna
serikali tubate serikali ibere tubate serikali nene na tubate serikali yo kwamerera opposition government na se bunge opposition government na barabu bagwate side bagochora se mutu wadonde wenso kube kumene serikali mono kinga kitingi gasi yabo no kwamereri mutu wadonde kire serikali iko kirako rabuna azimio bakire bakane finance biteta kando na kwa nilio girio mwananchi ndiro nyi kiama kiabo naboge ko tebora diko kukera bako kwa na batabuna our party position opiyo wanda yo tabuna our party position ndori kubeka amendment yende yonsi iko nonye barabu kuibwera bale abatemeli bawo okay ndema singencho ndete ngote na umuriketo Vincent Nyanchani gare tayari kigimando shkwira nane ne kerotoroche abachumbe bagendrete ko gosereri wayi go no mancho bageri gwen to koira se eye masemo ikaso mucho bosongo tumanyore Vincent Nyancha eryo abega gotumanya gose abega gogendra busanga mana intwe achinga ki are naba anega tia bamenye cross mucho bosongo abagendrete kubwatuka ebirangerere babo kubwatukana ne finance bill yo gututerwa we finance bill okorobekano kubaberego koeneki wa emergency ya Kenya serikali ya ndwara gati abachumbe boigomba bawe sokia ndwara umuchumbe onyariba ari masaba Dr. Daniel Manduku anesokia raboga gukwana nabarike mangana sikira batabuna ebunke bunwe ekere bunge yabunurwe aba na inchi bakore gochori buya bachore abachumbe buya bakoro gochori buya asakira goteba korengana ne botena abachumba barobi sio konyo okorabasi wemeremo aguno aroyo mo basa bachumba abu timaiti mbwene kiabwate bunara isa koira naso bochori obwere na chiko koira nase kwere ase ekeroge kyo bochumbe akorere na bachumbe gati abona ro mochumbe koruturukana central nere ne rasa bokwa biroteba nje asebaria kwa niaba ya bari bagete kura yo goitaba yes na asabiro kwabera twasabiro kwabera kumuranja twabera timo basa gotokora mabe nyora ari gagoje kero atwarorere egoserere yaberege kororokana achinsemo abasa bakogoserere nambali go chikwa bachumba abo murembe oikabaikera nasayo antoro chumuchumbe ori no ibara ryo rengorio beteka goitwa chumbe naro itete ngo nyorande batebe muchumbe naro beteka goitwa abantu bagoserere bachira se chinga chia bachumba batete gusamba chinyomba rero ntwarora abisiyo mo governor se county ya Embu yabakego sambwa igo inyora abisiyo mo governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja rero yabeteka kego sabanwa rero mne chine chinsemo chiria abasaye babere bago ikera na mbagendrete gotiana unambali go chia botiga oikabaikera bachumba bataina na seki bagwanjirana we finance biye tiwe eryo tiwe karabaro chubnango chiere koreta umuchando meyensi ya Kenya Ulemina nchini ni kwa kukurubikana kwa asenke umurembe tubiye tukabatu batagina Gen Z mwabere mokora kukurubikana asenke etana korana nensi ya Kenya asenge njo twabeta korana amali gako bagagusaligwa ulemina nucenga nigo wiki ekabete chaka nigo koranga ebibago birutonalete bigoso asamanda mano byabegosalia ebinto nucenga egati abantu batali abaronge babete bagosona nagati nakwiranga na babeire bagosalia enibo kolene nengara toko batoko gikeria asenge njuri chikolito nigoligo tebanga okorobekana kobe okumorembe ndake sanga nyote buna ebinto gosali kunchira tebuna ebinto ebigosaligu wetera chinchira ibere ne kenef na joba gote buna mitamiro bigosaligu okoba abasaye mbaro ebagombiro veswana ndiye sokorobekana oko baenda babuna chitukana toche Nairobi njiro chiasie kireboronge baenda babuna na njibo atonye bwamate na serikali kulinde bagenda babuna na koire ebinto ine nseme tanda tabuna ababarabu ne bibago veswana ndikatiesa okorobekana gosalirie tokorobekana nantu potensemo ya kabere na abasaye burunga ba Gen Z bakonya kwa bakurobekana kundi mbaraisane ne serikali sugutabayigu konya obororo boli babwate wairira se chia bisi chia serikali konya rakaba bagosali gose gwakoraki edege nteke bagokora kuri kilende kirete na barabu gokore kunikeli bage chirine serikali mwana kere osigechirete serikali nonyenda ruche Wilbur Eldoret kendo osigechirete serikali ikonya rakaba ke gosaligu ndake abuno twaikeire twarorere boigo inibo supermarket chinyomba chio mebongani yokonye binyuwane chie mebongani yendagira yaberege gosambwa asingencha kire bakomo chia bachumba baiga asokotera buna nigo bagwitabira no wetwa we finance bill korenderi bodi ndirina nonya mage umurai wese na rwete ngwana ya yaburi gora gate aburi kuregoro agateba bune finance bill ya tuguterware agateba tari kubekese ya se finance bill yiga ninki yego segeta abasaya abagena ndebe sokeri kuri rero bakurubikana kwarore abasaya no ngoro basobuga tatu mu kibosongo mbatia nabateba buna
tibali gochigotiga korobekana Jumanne naende no bare bara bakorobekana kore ndo mwanche muri ati gatara enda so Nyancha Vincent togendere kuiwa mangikororo tokwirana togendere gusanga amake mbia muno kurwa sensemende ya studio kuna twende gusanga go mwancho murigireria buna twagenda mutomoko moke ningwete buna kurwa semende studio ekerokeria abarari baito kurwa semende joba captain ndemo nabo igobono na Ivarinio sero bagendete gutubekera asubwagare ngate buna nterena gocha Solfrida litanganike yumatiganda ara kwana no mugako bino obino koigure na umubunge onya ribari masaba na bakagote abuna mbiye bunge ebunwe abunge wera nenka chikura chia kuburonge tochagranga semu mugako bino mwangitire mbeo minto mwanyagetinge ekenegento kibwato obwagare nobone nase ebirengererio bya bakorosia lichiko nekero bakorosia lichiko mbamanyita machiko omubunge nakwana igo namaite na 14 days nchiarengo egente kekeira nigwo aida bunge barabwa abanyene kibarororo on our behalf bakwane bakeira nibune president yakwanete. That is another factor. Kotebana tigakeira ne unga tigaba bunge bararu baire that 14 window ribaga ekera koika ke guribaga nchebunandochi abana bakore tiga ntubuna buna baibuli babo na grandfathers babo igo bakore tegentekia batoire ribaga ntuni igo tole generation yeri yatebeta yes to their parents and they gateba yes to their children. So we are saying yes, they have done a good thing, but tirende caution nga no nyatugo chenche machiko tutagite koreta mucho gano tutagite koenora na koreta uburayubu ya asinsi yeito ike tokoreta uburayubu ya neke tubwate nabarayi abaya umubunge one Dr. Manduku mbuya kwana ko tigamanyega to koira ne ground ko ba kori tole kwetera sabana ba na intubone kera batunga iniri intua renge bantu bakuburi masore kibono tukuburi pakaime amasikani negentekia sika abantu bakoete kura obarayi ekera burayi mbura nguru konanga ina ni morayona kirenga asa abantu baye ekero ubwate kirenga nkomanyore egiotagete na ende ekero maeta neri nani oro umugambi ekero riri nani yani igo nubwate binte binge imyao lakini go ikora amanya kibataka na kitoko tebera na mbura nguru bono chinguru echichikoru na esenge njo mutata giteko tegera na chichi bono chikobawe bono nkoira nera na ende mochimwanga kora tegerera ekimubwenete gotegera ine kakieye mbuya tesaria CSS tesaria internship yabanyagitari konye yabikirwe budget abana bari baito na baro bagokora internship konye babikirwe budget tekuna yakagara umwaka bino ntoro chumore wense kagote buna expenditure njiri chikuchikoira nanse chinse monchi basigo chagoke buna uchakera obisi yaye obisi omokonyoye ebintu mbiri bikuchikoira nanse mbaka serikali y'ikaunti bana ki bibinde tigabira nense lakini bari konye babekiru on the program yo gwakano una CSS abana abaito abantu buna abarimu konye babere promoted kibese cyakwenda TSC nchiba nchigenda kibeza cha TSC chigende education kibeza cha Ministry of Health chigende because those are the core areas of our lives baminto na henda abana bw'abantu babwatense eke ababono baise gutene nabange there was than chancy igo tigatulinde birengere nebya kyo mugambi anje tagaika igo nanjete koreto murembe omugako bino taranda tambe. Do you think Ruto ni ganje taga ikose go abetireti gwagaika ekero ko betereri gugwanja igo naye no murai ekiagara ogwanja kuri gwoka kwaretireki kwaretiro mura ari kwanga kanga bono ntuikaransitia lakini asenge nchanchete igo no nyobetereri no teba no kukebeka nanchete sawa so ikianchete gaika tigo morembo yo sare kuchikirase ekiara mwaka no anyandika nabako tena ekero abagaka bari goitona mangana baikaransa babeke geikaro
kibai nchiranire gento nabage ko sara guchinyomba guchinyomba koroch abana abae omete egento bari kuburi nekemo nandi kiaruru tigatuirane twechoke torobe amang'ana atoke ekibari goteba nkerina ebinto bire mari na no maene kara rusio ikiagara wano chake ondena naende nchagwakanira oboremo bwane oboremo nchagwakane serikali nero ngwakana ndimi ribo ryo omugako bino omurayi bwense natebete bono tari gochi gosaini bili eyo nkiaka nanda abantu barobekana rituko ria rero ya barobekana ase eng'encharo omong'ainereri omonyabere igaro omong'ainereri bono mbaranchirana gose nobomae nagateki akwanete igo nonya ninche ngontaete komaena nobomae nakwanete kero ndoche babo Manduku Dr. Manduku abarai baito our MPs totaite bairane bunge by emergency koluneri barangereti ya KDF batena omurai otebire gente kekeirane kerire kuya na bairani ebinde bire boronge biri byarete emechando biregererigwe erinda manganabe boronge achoko boronge arobo boronge gangra na sesa ko gejensi bonere ke asere bona to ko because abatinde bale international inkiro chokorobekana ko kokorokia. Okay, first of all, tigante venga chiniso mete mangana diplomacy na international relations. Igobone ngentonaro che omurai Honorable William Samuel Twakorete. It's a very bad message diplomatically. Yogo tomase chinse chinde. Number one, nsainde yonsi. Ngaki ende yonsi ense bwate what we call political instability, insurgency, unrest. Two things happen. Chinsenjiro chiko benefit. Bono no konyora. There are some organizations that will benefit. Again, take care ko genderera mono. Diplomatically speaking. Kware konyora bona mangana terrorism. So ile gabu. Abantu bagenda barwane. Oja kukuminga abantu mbabwate grenades, mbabwate bombs, mbabwate what. We go to a very bad place. Na eyo gocha gosari Kenya, it will make us an unsafe country for foreign direct investments. Ejiko kunga FDIs. Bono bantu bako rusko bako ranga, there is a hostile environment in Kenya. Igo bono mpaka no economy yetu ari gotetea go sirego. Number 2, Omorai William Samoei Ruto na make it very clear ngana bwate international ambitions. To amoro lirogo kwa na mangana yeo korosie banki ya Africa. To amoro lirogo kwa na very strongly about not using the dollar, we use the shilling. That is an international ambition. So Ntebi na kiakororoka na isko gari when he cannot handle his national issues. Na kiakororoka na as an international leader, usomuntu wate international ambitions. That is number 1. Number 3, in diplomacy, entonkire toko tebanga didn't say what the unrest buneri aroche in Gen Z's and they kunga public diplomacy. Ego sare kapi public diplomacy ninki. Naki abantu ba Tanzania bakorora ba Kenya. Naki abantu ba US bakorora ba Kenya. Noroche. Engende kokonyora buna one example ya public diplomacy is the fact that in 2020 kwanege songo Gen Z's we speak in English. That is public diplomacy. Tago shout. Bono na Britain bono their language has infiltrated African anglophonic countries. There are things into Kenya as a culture totagete go export. Abana baito na bangaini. Ngo export to labor yo omweshimiwa Ruto agoteba ngata gete go export labor. Bono abasaya babari korwana nabunando totete togenda to packaging ande chinse chinde chitwanchanga ntochiko kora chiga iskari. All right. Yeah. Ntoto metia basigari hai. Ngoja toregabo. Andake omwalimu Nyandika okwanere privily about robot rwa yomurai wense nkwana ya yakwanete tokarachingo nkwana yaye gati yomurai wense no mokonyoye ntibwati bwamate bolibo gukwana engane yemo bunabara ibense. Mate nto about the first world war. Again to carry the first world war happen. That was not a thing. I want to tell you today. Estate yenjele korekana ngano taxi and zero. Still abantu about issues. But we want to know this kind of issues. Because the deputy president quite different thing to president yakwanite. I can say it the first time we president yakwanite 10 years thing work on your pora sebali abana baliba. Lakini yesterday after he realized
kwanete lakini oroche yenkenya ngemeyare against the president igonga litukoliriko ikare gutwara okogoseka yarenge gento kiarenge raisi aliria kurwe statement eria eri statement of hope ngaki I am the commander in chief ninje mbwate the sword in case of anything the buck stops at me as an individual igonga mambia igenteke nkokwa na tona abantu and I'm told that night next meeting choka batu walete just ko era what you talked about yesterday ekera ko bantu kopuna ki igenteke the speaker has already written and as I written about to the finance committee machake and when you know it goes to the finance committee we go back to default. Default means like we still have a finance act ekogendera lakini there's one thing I'm saying munango kuwa na abana autokenga asa matukaya maite ojakera mandi ntare moja kuika tutagete chibensi cha mafuta tutagete mishahara tutagete bintu binde agent act gutumika ku withdraw salaries for civil servants na kasende onse neri ya 2023 2024 tali ya 2024 2025 yeko retegendereti. Another thing you must know ngelinga igento kira beraisi trochibona kiene back to bunge igobona aba bunge bali bari goteba no they have got a chance koroseria Gen Z what Gen Z wants na barumba bakumba ikalia na bateba ngaki I am absent I am no and what na ndabona this another opportunity oliyokwanete no aikaransense aroserisa. I want to tell you tinda ramubunge ndobwense oikaransense koroseri chiko igokonyo muntu Gen Z bunge ekuru yakachagete neba mbali barenge no neba naba yekora we have unemployment. Why should we have unemployment? Njengo kwana was given my letter by the president ntara kora okora matemwana. That's how Kenya was operating. We are talking about who is this in parliament okoera bana bateko nyachigas. Why? We have carbon dioxide, it's free. We have water, it's free. We have soil, it's free. Why are we not producing food? Why are we importing bread? We are only able to produce wheat for 1 week. The other 51 weeks of the year, we are importing from Ukraine. Meaning we are exporting these jobs. And it's Ukraine. And I want to tell you, Kenya, 17% arable land. But we also have 83% range land. Range land, we have a lot of land where we can produce meat. And I can say, as we produce meat. So I want to say, the potential even in areas where you are talking about northeastern. Mandera, for example, women are given birth up to around 15 children. Why? Because we can't sing a Kenya nationality produce. We have got oil. We have about 900 minerals. Yes. Why do you think from 2 different scripts? Again to neke nkwara president deputy president kakoboli back nkiaboli back kosoro kwemicha and you see nkwara muntu kurusobo aliyo kurukwe governor akweminja ukuma na about nga gachagori niruki ndege na bora nyoro mngane ndege na rando tukurwa naga oma let me tell you osa kurigiriria pattern yarenge esigi yarenge monoli bitvale na centroka because you can say Machakos was quiet, Makueni was quiet, even Kisumu, which has been very serious, Yarengo Rakini, it was not intense. Why was it only settling there? Largely around that area. Why are we saying this? It means people have been intoxicated. And at the moment, I can't sing an engi. Bonoroche yesterday. The president is under duress. Ngakia ko werebe ko the president ya kare Mombasa bariga. Pone bi ntubati ntuko body language or space language. Ingia ko rulia ngare wa even in that meeting ko ki a security meeting mbalenge amo. But we are seeing the abu amate. Mate bono no mukungu no musaja bakurwana. Omuntu okumia no mwana. Yare ko otware ko woli ntukyo mwali kerega. Abana nonjini ndete banyore chigasi. I want to tell you, Ekero itirate betugunga amafuta is not a renewable resource. You gotta get all the professors, akaboria, biochemistry. I have given you 24 hours. You will produce oil with akanywa human blood. Within a short time, we made oil from coal. Why?
we have professors who can help to produce food in this country. America is doing nothing. It's only producing food and they're exporting. I want to support the Gen Zs on one issue here. Kenya. Yani, in tutoto Kenya all the time. 2 years. The question in 2 years, we are talking about past elections. In now, 1 year we work. The next other 2 years, another sakonga. Now, who is going to win? Who is going to what? Yani, we are in a campaign mood almost throughout. No, we're just on campaign mood because what do I gain from this politics? Because we are dealers, not leaders. True leaders are dealers in hope. Gone are the times, there's an American leader that said, ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. That thing does not only go to the electorate. It also refers to the political leaders. What are you doing for your country? What are you doing for our future? Can we focus on a leadership that is based on people and not profits? Monjo muri ndo ndosanga na ya mange na rito ndosanga rugo katikati umucho busongo ekeronda abanyeke gantu chikosanga manga sere tambe kolenda sibono iko tokondo ikansembeli studio tuibwe nkwana ayaye omokonyi ibumura ikwenseri katika shangwa yabetaka ukona litukuligoro kale gali ya asensemelia ya Mombasa jero mona mangana ya ndi gali ngama pincha nkwana ya yomura ikwense iko ayamase muko ikansembeli studio tole nkwana ya omokonyi umura ikwense katika shangwa. The violence witnessed across the country was unnecessary and uncalled for because violence begets violence. It is unfortunate that it had to get to this. It is also the beginning of acknowledging that there is a disconnect between the people and their government. Magiga yomora iwense kubatuka enkwana yaye yuko tukutirale e finance bill omokonyi bomora iwense Rigathi Gachagua nigonere abatukire enkwana yaye na kogokera egatambukiro kyomora iwense ase okubatagerera abakenya. I really want to thank the president for listening to the people as he should be. The president, myself, and elected leaders are servants of the people. Going forward, this should be the norm, listening to the people. The decision by our president this evening to withdraw the finance bill after listening to the people of Kenya is the new beginning that should nurture the culture of consultation and engagement. The president, in his own admission, has listened to the people and admitted there was a problem that the people were opposed to the bill in its entirety. Nonyena bo Gachagua nigo amochia ikiombe kia intelligence service ase ogotana na obasemia gochia ase serikali bunewenerete iyo koiriria okogendeligwa gwe finance bill okwo kwareta okurobekana kwa basae ba Gen Z okwo koiriria ogosiria abantu abange. We have a dysfunctional national intelligence service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been touched. There would have been no mayhem. Omokonyi bomora iwense nigo aboria Nordin Haji gotigia emeremo ase gosaba omora iwense koirania obisi aba director general batato na komorika omo director general oyomo. I want to say that Nordin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto, and he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. I want to request President William Ruto to consider, as a matter of urgency, to recall the 3 directors
who are removed from the service and the 13 assistant directors to come and help reconstruct the service and get sanity back to the National Intelligence Service to serve the president, the government, and the people of Kenya. Niko boigo baburia abasae ba Generation Z koituguterare okorobekana okuo baroberetie. I want to appeal to Generation Z to call off the protests for tomorrow because their cry has been heard by the president. The president has accepted that there was an issue, there was a disconnect, and the president has done the right thing. And I think it's only fair that we call off the protest so that we don't have further loss of lives and destruction of property. Nonyenabo amaiso nigale asabasae ba Gen Z asegetambukiro baraire magega yogotuguterwa ale gwe finance bill. Oronelfa Ndizi TV. Mbia mono Nelfa oro nera bono twariganire toroboti ororwa yo mukonyi bo muraibwe nseriga Gachagua ko eria urabeta kubwatoka kare gari ase county ya Mombasa ase tore nabetega komochia ekiombe kya National Intelligence Service na monoko gania buna eserikali ebege kubakana bali ababete bakonyoro no gwakwa kubwatikana no mukurobekana kwa beroko enekiwa anene bali abamwe ababete bagusiria magima kubwatikana no kurobekana ko unyore buna okurobekana ko gwakorikanire bintu byabere nibo yabereke gusarwa korende abakenya mbaro abanke basiriria magimabo kubwatikana no koraswa nabanyanyimbo na kerokende abanke basiriria magima abo ndake mbesa na Evelyn Sero buno kwa raigoro ya enseme ya omokonyo muraibu enseri Gachagua gusanga ku ensemo ya Mombasa konde ndake tarasanga igoro yengane yu sanga ndake igoro ya ensemo ya Vincent Onyancha chisemo chiri cha mashauri ndora ababwate ni bali abwate bagusanga kiboikana nusana igoro ya kigendete mense ya Kenya mono mone ngane rengete ebiche yeke kigendrete asensemo ya chinso chase kongencho kieli bwate na nyara ko bakwera kiboikana buna ndake okurubikana ko gendrete kunyare ko kugusarie bicha yense ya Kenya ase chinso chase kese njobune ngana ariarera buna abasaye bagana irikonda chinse chase ko yagukigasi nabwo abakora ku Gen Z barochikene bone bakoro kurubekana wono insecure agana nde bachikwende enseme na kibamaite ensepa kurumbaranya rakwa bagoisaneka gati amabura nyara ko bagakuburu na wabiro nyamba na rawte abuna ndake ensemeri Ruto kujara ko bagagoitabera ndabuna ebdit agendera no kwera kibuna pressure ya vekru na bana inchi ya muikereire na irebuna goitaba obunobura yobuya na njata buna obunobura yobuya orogeti kujara ko bagakunyekane bildisa njaro cyo komenta liberal ya kisiasa rubona ko resemo ya aba bwatani ba Gen Z semo ya siasa ya opposition na ibingi bya roja ko babi kosareka ku chivosi kolende ya kana ni liberera kolende semo ya Gachagua andake nabo job agotokonya iga andake nseme ya enkwane ya sangiru na Rigathi kurende engane ye usenkwana yo mukonyo umuraibu ense Rigathi Gachagua ko bagagweso kuna ko senseme Mombasa kurende niko toro chingali tukuligoro chinsa 10 umuraibu ense atebanga nkuru ali nkwana umukonyo agakwa akatebanga chinsa 10 nemo menusu chamargo banere kuru ali nkwana ya engane uti abakenya na mabolio bonsi niko bala serikali niko bala serikali ngiko geranga bakuru chinkwana chiabo ase chingaki chita ali korengana engane korokinga niko koranga umuraibu ense nchenkoranga ase ense mwende ningabeda utumeka engane yibuna emebayero nabara emebanye no bose tatabenga omufano bose proverb bose kaligeti komisa ingana gete igati katabanga obna obede gagotigo isiko ase igati yamangana lega ndatemense cyo Kenya asabata komochinga Nurdin Hajo tenete kembekeria NIS National Intelligence Service kolende boyiko ingana iri korokana gakorwa inkwana na gotaraka na senyombe oburai gorokinga libagandiro ase oburai bwa Kenya. Ande mutsarach kogendera mutindo che igatia abantu yambagendera togotobwate Samson ngaga goteno ari meyo muroberio John Kibatiga igana bona rigete a comment haina boygori bora the problem is how the Gen Z will handle the opportunity extended to them by the president for talks. They don't have a leader. How and who is going to be kidogo and how is going to be on the table on the other side? How is the president going to move forward from this crisis? Ndakenda chake nelitanga nile ko bagakobori nimeteno muchando munene sana eri bole bole andake igoria sema ya Gen Z baoro kina babekira bene buna mbabu ati murai isenje gorira okurobekano koronya sema ya Kisi konya okurobekano koma batagete korwa sema ya daraja moja abande ko baroche korwa sema ya Mwembe abando baroche korwa sema ya daraja 2 mbabu ati
kiro monta ayitenirete njera gucukurubeka nuko rero tiba komera na geti amatera naraya mo amatera daroka ko barenta amoka kurende enganire ngituburai mbabugati tore nonye bali barokane kwa buna barai babo bagukanu nabasayabu abu ntoroche kuna Boniface Mwangi tore sema yemetandao abasamba orandake barataribirira sana ngakataka ko bahuna umurayo boko ba inki babwente bakore mbanyara ko bakokana torere Hanifa torere Anini bonsi bagokanu nesime yabasaba batabuna esegere ndejara ko bageko benkia kuikebete twaro uburai na nege tokyabire gyakonyire genzi kuikubwale bayikire kuikira bora in terms of amanda manaya kuikira nekirenga kyabise ncho kero mutabwati umurai tali raisi murarangeri gwa semese ncho ningukurangeri nakoro chekero umurai wesa tatebuna obarangiri basange batabona ngwera tabale bonsi ro state house izo njimbo bwati murai fagocha bonsi asese meria state house iko babwati murai kondiri boli yake bati nipato politonal rero risengencho wono toitabire onye finance bill bakanire yakaniru kure bono murai wesa tere buna nakande onege kubwati mbule house mubwati igore yabune nsebo ente koba ensemo yabali mwensemo yakisemi inchubono montevi inakimuganeti nimo gochiko bagakogenda nanengane yo bado omakonyo umurai nanye kwanira rigadi gashogote yabuna ekere bararangeri wasemesa gusanga abwatani bali barange nensemo ya serikali ya Kenya kwanza tibaleta abasani babo bate gusanga na umurai bwese sengencho mbako motebikene sengenje bare tunensemo ya gesiasa nekoro kubuna conflict of interest igonege tirokanya ariko bakigutigara ndake nchira kira atumike kolende esamagani yabasae ntwarora ebanya bekese metandao ne chisemo chiri na bata bayekene kolende twara bakubeka amagani 18 bagani tianda kese kanya ariko bagegokora igo ngate barengete usanga no umurai bwense gwetere nsemo ye metandao mbata yitiko mumire ya maseme sengencho mbabu ati murai kolende gwetere se metandao ili ugiria abone elimu gete ine renjera bagotumika sevoniga wikira umurai bwense utarikonde seliboli dia kabere andake na bojo barate byandake sevoniga kebatia kuboli buna umurai bwense ngiabenta kole kurubona gochibosyo azorekera asenseme yunaba ngo yeswa asekigambero usekigambo usengambo yabasayo matembo bwate cinchira bako bagukwana anmono inchendo cinga imyaka ya nabiro skake nabi agino legency maite banga aso bimobo cinga inchiro rabe ko bana bagaka mpaka kwikira ko bomugaka asiko njokonyora monono ninde asumtanda o express ya monaba ngo sorro nabe nkoranga baukonanga ndo tachoro murai nabe nguigunga basabate banga enseme toro chinga tobe toko choro murai asugwa ngo bwabono no tobe toko nyoranga twabere tuko buchingo igo baba nabe nguwa abange bate banga ase chinga kichabono nigo barabende bakugenda gosuguma ase egeka kulende kera chigo nabe ngugo igo ingati amangana ande ba ukondera ande mono igoro ni mate kule bate banga Ruto must go kulende ne abe ngugo ngate banga egati amangana baro chinga aratiko babera ama kongo igo bose amaboli amange ande mono asukuru serikali getibu na barengerati neringa ekiyombekia IEBC nkeyo ase chinga kichiabona ebo igengana ekobage koba chinga kichinkomu ane mono ase obochori boigo nabo igengana boigo baba ko leta ingana yaba bunga bagete yes bose babete bagwiteberana umuswada o finance bill bate banga ambali geti ko barusi siko rende ingana yaba gekoba basinya boigo neringa ekiyombekia IEBC kulengana nebirengera byabasaya aba tade birengera byandizitiri igento naba kwamba kuyunga kyabage ko cha kyobulito mono nkelinga baligeti kusukume serikali ebege korosi bitangani ekyombekia IEBC bakorosi ekyombekia IEBC kuruabu na bako bakonekinga babere bakoira egetambokero kebwendrete usiki ekebambokero gekobwate kolinde ensemo lili boli kwa bako kubolia anene mono igoro yeki umurai wense Dr. William Ruto abwendete bakora bono ndokinga umurai wense Dr. William Ruto bono na abwendrete abe gago chaka gotegerera abasaba ara ikaransa litangani abega kwebulinga ngayeiga na beti nkonyora omuchando ekiagana ntoro cyo kurubeka no gutangani gokabaroro bakabetiriri bagaiti umuswada gwekibesa okorukana tabanga nabaraiba obumubwasi myo babere bago bakuba maiga yo muswada ibo bakuba maiga yo kurubeka noko naende boigo tukaranga chinga kichusangireri ebirengereryo ngaranga umuroberi oli gusangire ebirengelinga niko koranga obere korakana no koraba stamp se no gwikirania okugani kweli chiko bakaba bagusangire ebirengeryo ba Kenya kulende nga tukaranga mbachiti ko bitegera nabo igo ko bisoyanania ase ogwetia kweli chiko maiga yo kumulikiranga ye umuchando bete kokoba abe akuliringa abantu abandi nabarobu no nkonta ibale ekene ose ibara igakongo kikigima abe kulire boigo abasembi baye ase serikali ekera be kulire abasembi baye serikali ase serikali
na boigo abe gako ligiriringa ndemo torenda asare ndete ngotebye kene nkiringa akorekana nokora kwa nenkoringa abasaya mbali korobekana asinge nji finance bill yoka finance bill negento kyaberye ko bachenge bose igiye ko batrigger ebintu nebingi abasaya babwate emechando nemengi bako bagwetera asikero muragwenza abere transfer na kuringa emechando yaba Kenya nelie emechando yaba saba jenzi nelie ekarabe ko bimanya na kuruwa na liara gakonyora enchira ya bene yokwene kinga obeire gakonyora obweni kuringania andake Evelyn andake ngona chepole andake esingane bado ikiumura igwensa wenta kole bara nyare ko tabuna andake nabata machiwa mangara kole tabwati machivu mange nenga kende yonsi omochando ko basense ya Kenya otema kurigia machivu amange ali bintu biko sareka mono tutake na kitu ikiraiga ritangani abasaba batabuna mbatageti bill umura igwense agatema kurigia nchira engabune shortcut yo gukubya basayaba akarusia bintu biri andake abugete na bikoreta libirera mono kerebi arusigu bado bagakana batebandura nyara ko batoka isito isaneka ntuta itimorusi kende gionsi piti yetu guterwale agachikotema kuligi chingaki bado libira rekamenta muri ninki yakorete niganya litako bagakurusia billion na ndoro rero amandamana rero tatwale tinguru nyinge una mandamana chuma nene wiki yataseki kiliki aliko baruma mono gie finance bill kunkia rusa jigu kiaba kubiri yake konde jobo tebire naki e billion ne kemo kia bintu bije binga basai baganeti inki William Ruto wenta akore igentege tangani abara yaba nigo bako abasai aba nigo bakunyara ko bakugikeri kibesa kinge cya serikali kikwenda sabantu batachoriri use batakirie kura Kulantu bate obisi ya first lady totwere abisi ya omurugi bo makonyi bo muraibwense abisi omukonyi bo murugi omusali ya Mudavadi mbaisa negative na asikanta abako ukibesa chie budget cyo mwana inchi na mbake iri kura muraibwense eyune ngana abwense ko akuri ntiranya liko bagagwaka isiko igento gyakabere mbaisa negative no bokorera igwa waziri ba ense ya Kenya ninga nabasaya bateruna mbaisa negative barabuna abangabo babwatama mocho ese bate bagati yabo no mwaziri wense yendemero maikaine buna mitikali nturi anyare ko gakori organize akubiko mochoko mujia asensemo elia aba waziri baye nandake egento kyo mweli bate abuna serikali yeye iture ense ya gatatu third world country ense watu butaka mono ense bune yeiga duba nditomenye buna abantu balitonga abaruoti okombwe ndego tare weke nsengima asa andake una okugura ebintu byekibesa kinyinge tigatumenye within our means egento babuli mu raibwense anyari ko bagakorigera nanto rutese nkwana ya igoro mu raibwense natebetebuna nachiko bagakorigera enjire tekera ikirane egento mu raibwense abwate usaba saye bakanyete nokora enjire yuwa koligi amachibwa enara lese nje bate abuna mbata itibolimo mbata itira bata itobokorera ndemuna ndenyore buna nonya bagateba basaye no bakorubikana tari basaye boka narona abantu beke koriye kinene bagosoka kurubikana kuri ndazitebe no mu Kenya sobwagare ndiribona good number bare yabasaye bonekera umurayibwense Dr. William Samuel Ruto bakero kende buna aciye gukwana nabasaye okwana irabasaba iga igotari ba Kenya bonse at large eraro tina basaye bakurubikana lakini aba Kenya bonse ngorera bare bugima bwa kongire gekogera we are in Kenya sisi wote bonekana wata nabasaye boka tari basaye boka barubikana tari basaye bagenzi boka bakurubikana twarorera abantu abange bawe so kurubikana igo buna mwatebire ngoko bokengane ino ngeri na abwente kurigereria aikaranse atarachikuriya nende nyora buna ogochoruko kwa baraiba basaye tari buna Kisii county okego chikochoru murayobo ensenkima twarorere ense ya Kenya ngima chinsemo abantu bonsi barubekanire chinsemo uchi Eldoret mbaka uchi Sobo muraibense besokire kurubekana meaning abakenya bonsi nabo bakorera na inde meaning abaraya baguchikorigi bone n'abarayi baguchikoterera abasabayiga tari murayora ari gukora ubusiyoka tari murayi kuri Mombasa tari murayi kuri Mombasa ekoro Nairobi no murayora achikorigi go gusabarayi bagutenenera abantu bonsi in the whole country of which yendekingerera isigo gento kingerera isibuna nabo murayo Mombasa go choru onyora abantu ba Nairobi mbaranchirana no murayo yo choro ku Mombasa go so murayo gusia choru ku Migori mate mbaranchirana no murayo yo choru korende buna mwatebire murayibwense nabwente ikaransense nabali barangenere barenkere bamanye n'igikirike bwenerete gokorwa ase oko ororoberia abakenya bugima tiskwera nasengwa ne yo mokonyi murayibwense ndemo buri tkuregoro boigo nabetaka ukwarira igoro y'abachumbe anene bali bagete kura yo goitabira nako ba victimized nabetaka gukwanirengana niyo ase nabetaka kubayigerera akateba akagania aba 90 mbaba se kubarutamage na mono timetingi murakwanire igoro yenganiyo yabete gekorokananga umurai umukonyi umurai wensi abakenya wikira bono mbaramanye kerenga kiya
kiki asengencho enchiraba etika okwani nkwana yani ngabete utika Kenya bange bali no gutantana okonene asako etobete koranga gako motia ensemelia ya NIS anene mono Nurdin Haji olio ordinate ekyombekelige kora obutukina boigo kwa serikali obosemia asi obutuki waime tokaranga kako taibinga aba Kenya babere ababunge ekorine karikuligelinga ababunga aba baligeti kwa beru kwa beta koranga ingaki entangania aba Kenya babete bakurubikana use ekegolike gya genzi kyabete gwesokia kurubikana ndo tokaranga buna ababunge babete bagwesoke na wehaka egekuba bagotebanga ekegolike gya genzi nabasaye bali bakogenda bali na chihuba bakolia endagera sekebsi mama itiboko mu ente dengo na chake job sengencho ngomanyi wabuna umuriketo Josephat Amisi nigo yariganirie kegima kuraso bugatagati bumucyo busoka sesemo ya capital rekegima nabasaye nabayiga bamikorwase umucyo busongo asibawo cyago sanga amange ndeto mwancho murigire eme aseyemo turagenda goika ase umucyo busongo tokwira nabayiga mtuchuko atugerere umugose video yaye ngwana yayo mokonyi bo murayiwense asabetega kubolia bakenya gutabaruta magena aba babetega waka ekura yogo itaberana korende tigatogenda sesemo ya busongo toiwe ntara yaya kurwase chinseme cyo babwate Sero kurwa sechi studio cheito asensemo ya embassy ngawatikira kwa bako bamanya bancho baligirelia nigotole eyamo ase yamukurwa subuga takati bwa omochi obosongo lituko elimo lyoka magayo muraibense Daktari William Ruto koralia ogo tuguterale ko muswada of finance bilioni aliko bokoleta obo tutukanu abo igokoirera abange baba Kenya gwesokia sechipara eliokorokia ogo taisaneka kwabo no muswada oyo nengana boigo yanyaliko boikoirera abange baba Kenya anasekegoli egekego sirubugima bwabo kobwatakana no korobekano kwanyareko bwago kwene kigwa chinsemo kurwa kieta no tonyareko to gwake kambi subuga takati bumuchi obosongo kubwatia na kuligerelia kero kenda lyagenderete kobwatakana na ase omuswada oyo chiza chamambiga iga subuga takati bumuchi obosongo twaronge gati yabamenyibwa omucho banyarako bagwesokia elinde banyarako bakorokia ogo taisaneka kwabo kubwatakana no muswada yo kurende nigo bacha baikachisa iga banyarako bakuruga iga nabigo boncherere bwa botambe bwanyarako babo kogendra iga asomo chobosongo chinga kibunechi nigo ensetegerete kigima bonchorelia nebe sekte boda boda nigo bagende tamuno bo bonchorelia bwabo kumamincha na kero keneli tukolia Jumaine sega iga omucho yobosongo twaruchenga bange beke golie kiogia Gen Z banyarako bagwesokia nabo igo korobe kanaga iga yairete boigo abanyanyimbo kurwa ase ebita seni himeye county ya Kisii gwesokia nabo igo goseberekania bali banyatoko bakorobe kanaga iga ninde nagati ya abamenyi habo baliga iga ase omucho bosongo teketoskwega iga oligerelie kamera lotebili italiago na kero kendo oboncholia ase sekta ya boda boda kurwa ketego kiraboni iga kubatika no korobe kananga kibanyarako bakoba mbuya mono asere tia ito ya Ndis TV nago kireko barura sumo chito obosonga iga nchama ritango rukunga Geoffrey Momanyi ose Mr Mayai aiga town nche numurai boda boda na aligeti ekeroge ito gya Kisii Central MCA muna 2022 bati nkawa lakini bono iga kulingana noburai bwaita iga ndochenga president yaito kubwatakana no muswada ligoro jomurai bwese kuligoro yatokoba gotukuterare okorobekana ngogendere tekero kende chisababu nchiro gwetania omuswada dio finance bill kulingana ne kwenda omuswada olietete oyeretiwe president yaito ngokote ngambu ya mono asegento keligwa korete aba muraba baito etimu yaito ya kwende ya nini TSZ tuna tunashukuru kwa nini pati tunataka mukae kwa njia nzuri katika government yenye vile wamekubaliana tukubaliane nao kwa sababu wamekubali muachane na hii maneno mengi government ikubaliane na hiyo mswada vile ilianguzwa ianze vizuri kutoka kwa ground. Sana. Mwanchomo ligerelia bangati ya watani be sekta ya boda boda bagenzo kwa gusanga birengeri byabo amona intwe
emaragoba ya bono omochi obosongo nigo nyare koba omotulivu sana kurwakete ase erema mincha kero kenechi county chinde me county ya Nairobi county ya Kisumu okorobekana abange nigo banyara koba gwesokia nabigo gotebanga ya ngero gietanetio kero kendo moswada oyo finance bill asebe banyara koba kogania omoraibuensa nyara koba gakwenekia buna nyare koba kora amonchorio chi sector chi serikali kero kende ambia mono sana sencho gusanga mona ntugiga ngokobuli buli alimo finance bill nyara tukoba ge gutuguterwa litukore igoro kurende ase chi county atwarire abange baba Kenya bigo bagwesoke bagotanga ya tibaranyara koba goisaneka amono boraibu serikali ya Kenya kwanza origeria ekamereria totabikero kende ningi na ende kegenda tukoba gusukuma ba Kenya gwesokia ase chipara na kugenda korobekana. Okay, kwa majina naitwa Stariko Gichana kutoka mji wa Kisii. Mimi ni mwanafunzi na hasa nafanya tena biashara. Ila kumswada kuangusha tena na wananchi wanaandamana katika nchi yetu ya Kenya, ila hawajakaa na imani. Ila ambayo wamepewa promises na president kwa miaka mingi tangu aingie uongozi, amewaambia na wafanyie ina lile lakini hawajatimisha. Ne sababu bakwandamana neringa ebintu biri batebigumbire ikirana wanya umuswado yogure bano mbaratwara kwigena nga neke maino ogure ono kwandamana kwabo neri batagete bene kekene kurwase omurayo itu president eri banyale koneka ninga mbaro bananende andike lyakwanete abaikirani na biri byonsi abire gaho promise togosaba skura sumujyo Kisi anyale gaho ikirani akemasekemo erinde tutwara kwigena mwasere ekiagera ntukwandamana ekiano bugimo bwakongire kwandamana witu n'obugimo bwakongire natukumubori biri byonsi ariete iratukirani erinde ntwandamana natukumusara maya egendo gya kabere ninga tukubori muraibwense n'abaraibonsi be county ya Kisii nesi yonsi tonya sayi baga sense ya Kenya erinda abaraibonsi n'abasomba bali bonsi bali kanisa tusiki kanisa erinde kanisa echamo erinde tusabire nsi ya Kenya nabo igo tonya sayi baga sense ya Nyasaye ndokole mindoro mwaini weito tiatu Nyasaye baga ata walensi ya Kenya na bali bonsi twabere tokurobekana tiko kwanje kwa Nyasaye korekane niga twatenga twiriri baga torenki omurai bwense ara tokorere na kara kore ndotie kurobana na birimo sia kwane tiatu kirani Nyasaye diabasini otaragenda kiro kende omurai ni nyara ko bingo kuboria ritukuri goro boigo ekera omurai bwense nyara tokobaga kugwa tukengo na yabene na tare tengo gotaitigwa kwa finance bill kengo chikoba gogo kuna anene amagendro ochia ase chi constituency anene ase keganja kelie ya CDF na tare boigo okoliko kwa bali mubalia ba CBC go goseba junior secondary school ni okota chikoba gogo ikira na kubatekana no gotasangirwa kwenibo esaine buna omumenyi bwe county ya Kisii oroche finance bill go taitane chikoba go kuna anene emirobili amagendro si constituency to into ase finance bill asinge just nende ndobo ati moboli andonsi egente gedana ngeringa biribi arwete ira tiara bikirani after kerbi etire finance bill magochi Biamna sana kurwa obugatagati bumuchi obosonga babwatani na bange kegima bariga igakwene kenga banyara ko bagusanga ebirengerero byabo amona ntinyoro mwancho murigereria nigo obotaru banyara ko bokwene kigwa anene ase county ya Kisii obugatagati bumuchi obosongo igaiga nigo tole mbarabare amone roundabout ya capital igaiga no botambe batanga no okorobekana ukonyara ko bagogo chakira kini kurwa kitegega nturara burabura chinde cyose cyanyarere ko bachikwene ke karibu sana onyara ko tukone na abira tutu igoro muswade wa finance bill akiro kendemero bile bonera chikoba kogendera mutwe imense yetu ya Kenya mbia mono muralia sengenjo yeli bageriga litanga nindairaniria babwatani ba Kisii county ngambia mona sengenjo yogo teneni omo okorobekana kubwatekana nekerengero liye president yaruete asengenjo yogo teneni financial bill na maenenge financial bill yeringo cha kuna ya ingaba na inchi mono kuna antu mono monawa na boda because asengenjo ye taxi eli algotenga goikeru eguna bana boda egento gya kabere ngiraneri president ngambu yamona asengenjo yo gwanja go kubusanga nabasae gose youths asengenjo igwetekerero gyaito abo igolende nale gosabanga abe kagoikirania magana alionsi akobogo toerese kiagera na tulirete chire chinyinge buna manda boda na common mwananchi au bale bebi wango byense lakini atarato ikiraneri ekerengo ekenda nale goja gotabangelinga kolengana ne mirobeli president yale batebanga okoyere we finance bilingo chwa affect constituencies indaro la sababu ene era yireria gekogera there before chi constituency chakagendereire konye mswada uyo iko taraetigwa
so gonda sabenga elikonye bange elikonye kurwegwa eregendere kurwegwa lakini te affect irende yonsi ase constituencies. Yemono sana uyu no murai na bigo mubwatani bwa sekta ya boda boda timanyeti ndugu njusuka guchaka gatunda kubuli spoli limo umwanchomo ligere nyora bigo asengwa nayo mukonyi bu murai bwenseri gati gashagwa chinga Kenya takoba kwana kurwase county ya Mombasa nikanya takoba gago saba okwabera kwa niaba y'abachumbe balia banya takoba bagwakera omoswada oyo finance bill ekura yoko yoete timanyeti kero kenda sorongorwa gusi gati y'abachumbe mbara banyara ko bagwaka ekura yogwetia omoswada oyo buna mumenyi bwe county ya Kisii umukonyi bumurai wese natatanga kibarairane asi constituency cyabo banyara ko bakwaberwa gekogera kero kende banyara ko bakoibwatia ekerengerero keria kyo mwana inji timati buna aye omwaki ekura nagiranyara ko bokwana